Puta-u ginra hta lai wa sai April shata kaw nna marang matut manoi htu sawng ai majaw, magaru za hkawng lang bu ginra hkawm sa hkrun lam, ga gyi nna ginra masha ni hkawm sa hkawm wa yak hkak nga ai lam chye lu ai. Hkawng lang hpu ginra hkawm sa hkrun lam gaw shaning shagu lanam aten ladaw hta marang htu sawng yang hkawm sa hkrun lam yak hkak ai gaw, lai wa sai shaning law law kaw nna rai sai re hte, Myen mung asuya ban shagu hta ginra masha ni gaw hkawm sa hkrun lam hpe galaw shagreng na matu lang hte lang hpyi shawn lai wa sai rai tim, galaw ya ai lam n nga ai. Ginra masha ni gaw mung shawa n-gun hte lam htu baw ai lam ni galaw nga ai hpang, sengge hkrun lam hkrang wa ai re. Rai tim, lanam aten ladaw hta marang htu sawng wa yang, lam ga gyi ru nna, sengge pyi n mai lai ai madang de rai nga ai hte, ginra masa lam hte seng na ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Hkawng lang hpu ginra hkawm sa hkrun lam hpe ginra masha n-gun hte hkawng lang hpu du hkra lai wa sai 2020 htum maga de htu baw hpang ai rai nhtawm, 2021 September shata laman hta hkawng lang hpu du hkra sengge hkawm sa mai na madang lu galaw da sai re. Marang matut manoi htu sawng ai majaw, April shata laman hkawng lang hpu gaw ga gyi ru wa ai majaw, tup nta gyi lawm mat ai lam ni nga lai wa sai re hpe mung chye lu ai.